Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. FAO na a bigi orga di e luku nyantori na grontapu e tan kraka Sranan te wi e taki abra prangron nanga meki nyantori. Suriname Agriculture Market Access Program, SAMAP, leki fa un sabi en moro bun. Freida di psa de, psa 160 prangronman nanga sma di e sorgu taki nyan de na Sranan, kisi psa 2007 barki wrokosani na ini anu. Den sma disi na fu buskondre, Saramaka, Wanica, Kawna, Para nanga Brokopondo. Ini bigi oso fu kondre dan ministri Amar Ramadin fu Gosonta Fersi taki ini a yari 2021 dan granlanti bigin fu prati beibi merki, bleki merki so bun. Disi gi den sma di poti den nen taki den abi en fanowdu, te nanga now a sani disi e waka a tapu wan bun fasi. Owktu a aksi ben de fu nofo dresi de fu spoiti gi sma di abi sukrusiki. Ministri Amar Ramadin fu Gosonta Fersi taki den dri mun di e kon dan nofo de èn boto dan pasa e kon di e tyari moro kon. So a heri yari disi un bun. So ministri Amar Ramadin taki ini bigi oso fu kondre fu den wroko di psa de. Dri dei wroko di psa de, da presidenti Chandrikapersad Santokhi koti a lenti fu opo a nyun scoutbureau nanga a nyun brandweer oso ini Mungo na ini a distrikti Marwina. Disi fu di ini a konten safety sa de fanowdu te wi e taki abra a grens Sranan nanga Fransei, ma spesrutu owktu gi den borgu di e libi ini a konten drape. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.